Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah kuamah khempeuh Pasian min tawh hong nohsiat ing ei, Topa'n thupha hong pia ta hen. Tuni-in kei pen ka min Khup Khen Mung hi-in ah, ka pianna khua pen Lamzang hi. Kei pen siatna namkim le guihtheih khamtheih tawh kidim kidiah in ah, mite cimtak zah dongin ka nuntakna kisia in ah, ahi hangin ah, zi le tate hong kikhen in ah, zi le tate cimtak zah dong mi khat ka hi a, ahi hangin Pasian hoihna in ka nuntakna ah hong lamto, hong tawisang to, hong sam kik in ah, hih Ezekiel a lian 3 a neu 14-na bang hiam cih leh, Pasian Kha in hong paikhiatpih laitakin lungkim het loin ka om hi a cih mah bangin ah, kei zong siatna ka thuak laitakin ah, kei ka nuntakna kuan hong lakhia zo ding hiam cih ka ngaihsut laitakin ah, hih Lai Siangtho ka sim kha, tha ka ngah mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tun ka nunluite bang hiam cih leh siatna tawh ka kidimnate khempeuh pen Pasian in Kha Siangtho tawh hong samkhia in ah, Korin nihna a lian 5 a neu 17-na, tua ahih manin mi khatpeuh Khrist tawh a kipawl ciangin mi thak suak a, a mi lui nun ngeina bei-in a mi thak ngeina a nei ta ahi hi. Tuni-in ah ka nuntakna pen beisa siatna khempeuh tawh ka kidiah hangin ah Pasian in mi thak nuntakna tawh hong kalsuanpih to ahih manin, note in zong pen khamangthang ta ding ci-a khitui naptui nul a, na thungetnate uh le na neihsa na lamsate uh itkhik het lo a nong piakkhiatna uh pen khamangthang tampite lakah kei zong khat a pa ing. In ah, na thungetnate uh uaksuak loin Topa'n hong dawng hi cih tua hong zasak nuam ing. Lungdam mahmah ing ei. In ah tu-in ah a kipan Topa hi ni in ah, Pasian in ah, Topa Jesu in a nungzuite kiang bang hong na vaikhak hiam cih leh, note vak kawikawi unla, mi khempeuh nungzui na suaksak un a cihna tawh kizui in ah, Lai Siangtho mahte sung sim ning in ah, Tua ahih ciangin note pai unla, midang khempeuh keima nungzui mi suaksak un. Pa min, Tapa min le Kha Siangtho min tawh tui sungah na phum un. Tua ciangin note tungah ka hong gen thute khempeuh na zuih nadingun na hih un. Hih hun bei dongin note a hong ompih tawntung ding ka hihna thu phawk un, phawk ta un a ci hi. Hih tawh kisai in ah, ka gen nop thu in ah, Topa Jesu van kah ma hi a, Topa Jesu in a nungzuite a vaikhak ma hi a, pawlkhatte in pen hih Jesu min tawh tui kiphumna cih khawng pen deih het lo in ah, Pa Tapa min lo in ah cih dan khawng gen in ah, a hun zui i Pa, Pa cih pen thum vei hong pai a, bang hang hiam cih leh Pa hun om a, Ta hun om a, Kha Siangtho hun hi om hi a cih mah bangin ah, tu hun ciangin ah pen Kha Siangtho hun ahih mah bangin ah, kong gen suk lai ding a, Johan a lian 14 a neu 15-na, tua ciangin Jesu in, kei na hong it uh leh ka thupiakte zong na zuih ding uh hi. Keimah in Pa kiangah ka nget ding a, note tawh a omkhawm tawntung dingin thuman a hong lak Kha Siangtho note hong huhpa ding a hong pia ding hi. Leitung mite in tua Kha Siangtho mu thei lo, tel thei lo uh ahih manin sang thei lo ding uh hi. Ahi zongin note sungah tua Kha Siangtho hong om ding ahih manin note in na thei ding uh hi. Topa Jesu in a nungzuite kiang a vaikhakna bang hiam cih leh, keimah in Pa kiangah ka nget ding a, note tawh a omkhawm tawntung dingin thuman a hong lak Kha Siangtho note a hong huhpa ding ka hong pia ding hi a ci. Bang hih lai munah ka gen nopna in bang hiam cih leh note huh ding Pa kiangah kong ngetsak ding hi. Bang hiam cih leh, Johan a lian 14 a neu 8-na, tua ciangin ah Philip in ah, Topa Jesu kiang bang ci hiam cih, tua ciangin Philip in, Topa aw, Pa hong lak lecin ka lung uh kim pan ding hi, a cih leh Jesu in, Philip aw, hih tan vei omkhawm khin napi-in kei hong thei nai lo na hi hiam? Kei a hong mu khinte in Pa a mu khin ahih manin bang hangin Pa hong lak in ci thei na hi hiam? Kei pen Pa tawh pumkhat ka hih lamtak um lo na hi hiam? Note tungah ka hong gen thute keima thu bek tawh a hong gen ka hi kei a, kei tawh a om Pa Pasian in nasem a hong gen hi. Pa tawh pumkhat ka hihna thu hoihtakin hong um un. Na hong upna hong um nai kei uh leh zong ka na lamdang bawlnate hangin hong um bek un. Tun Pa, pawlkhatte Pa pen, Pasian pen sehsat ngeingei, Pa, Tapa, Kha Siangtho cih khawng hi la, hih pen a hun, BC ma, BC hun lai-in ah Pa min tawh hong pai hi. Tua ka gen nopna in bang hiam cih leh pawlkhatte in pen Pa min, Tapa min, Tothum upna ci mai ni. Tua tawh thu hong gen in ah Pa lo, Pa om kei, Tapa om kei, Kha Siangtho, Pa, Tapa min mah cih khawng tui kiphum ngam lo cih dan khawng bang hiam cih leh Sawltak 19. Tua ciangin Paul in Johan hih tuiphumna pen mawhna a kisik mite ading ahi hi. Amah in Israel mite kiangah keima nungah hong pai ding pa Jesu um un ci-in gen hi a ci hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu minin tui a kiphum uh hi. Paul in amaute tungah a khut a ngah khit ciangin amaute tungah Kha Siangtho hong tung hi. Amaute in pau lamdang hong pau uh hi a, Pasian thu zong a gen uh hi. Tua mite 12 a pha uh hi. Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah, pau lamdang cih, bualbual pau cih khawng, dawi pau cih khawng a zat, hong ko uh hi ci mai ni in ah, a gensia hi ka hi kei a. Lamdang sa sawltakte hun lai hi ci, sawltak hi ahih leh tu hun ciangah zong sawltakna a sem vive Topa Jesu kammal mah a zuite hi a, sawltakte mah i hi hi. Rom sungah bang ci hiam cih i mawhna, tua ciangin Paul in Johan hih tuiphumna pen mawhna a kisik mite ading ahi hi. I mawhna nisim i nuntakna sungah mawhna le khialhna vive tawh i kidim a, bang hiam cih leh pawlkhatte, Topa Jesu, en tua danin that khang ai zong ai kei, en tua danin bawlsia khang cih zong ci thei hi. Rom a lian 3-na bang na ci hiam cih leh a kam uh tawh mi that uh a, a kam uh tawh zuau thu gen uh a, a kampaute uh gulgu tawh kibang hi. A kam uh tawh mi samsia uh a, gitlohna bek tawh a kidim uh hi. Mi that pakpak, mi that pakpak uh a, a paina khempeuh uh ah lungkhamna a piangsak uh hi. Nopna a pia dingin gamta ngei lo uh a, Pasian zahtak ding ngaihsut in nei lo uh hi, ci-in kigen hi. Nisim i nuntakna ah zong pen, i lawm i gual khat ahi zong, a kua khat ahi zong, i muhdah i etsat piante sisuk le zong ut siang cih zong pen, tua pen zong Pasian adingin ah pen, Pasian mai-ah ki-awihuai lo hi, kigamtat kampau i cih zong pen, thu um mi i cih tak ciangin ah gamtat kampau luhek mahmah panin zong kikephuai. Nisim i nuntakna sungah Pasian a thatthat hi hang, Pasian a simmawhmawh hi hang. Ina, Mate a lian 5 a neu 28-na ah, ahi zongin ken kong gen in ah, mawhpih nopna lungsim tawh numei khat a en mi peuhmah in a lungsim ah tua numei tawh a mawh ahi hi. Tua ahih manin na mit taklam in nang na mawh nading hong piangsak leh khelkhia inla pai in, na pumpi bupin hell khuk sungah hong kikhul sangin nang pumpi na khat peuhpeuh, na khat pen lemna adingin hoihzaw hi, hoihzaw lai hi. I nuntakna sungah, ei pasal deuhdeuh diak bang pen, bang hiam cih leh nungak khat mel hoih pian khat i muh nak leh, hia nu, ci pian pai in ah, tua cih leng, tua cih leng cih lungsim khat ah, lungsim khempeuh ah om pah mawk ahi ve. Bang hiam cih leh mawhnopna lungsim hi pah mawk ahi ve. Hazatna, deihgawhna ci mai ni in ah, lunggulhna, tuate zong mawhna na hi mawk a, mawh het keng, khial het keng cihna hi lo in, tuate zong mawhna, mawhnopna lungsim na neih leh tuate zong mawhna hi pah hi. Bang hiam cih leh, tuiphumna, Jesu min tawh tuiphumna cih pen thupi ka sak mahmah. Bang hiam cih leh, tuuno mawhbawi puan silhna hi pah, lei 11na, kumpipa a lenglate a en dingin a hong lut ciangin mopawi silhna puan a silh lo mi khat a mu hi. Ama kiangah, lawm aw, mopawi simna puan silh lopi-in hih lai-ah hong bangci lut thei na hi hiam? A cih ciangin tua mipa in a cih nading a thei het kei hi. Tua ciangin kumpipa in a nasemte kiangah, a khut a khe hen unla, pualam khuamialna lakah lawnkhia un. Tua lai-ah kapin a hagawi ding hi, a ci hi. Bang hang hiam cih leh mi tampi a kisap hangin tawm bek a kiteel hi, a ci hi. Hih tuuno mopawi puan silhna i cih tak ciangin ah, kei zong tha ka ngah mahmah. Banga tha ngah ka hiam cih leh mopawi puan silhna puan a silh lo mi khat pen ama thu in a lutna ciang pen Topa in ka sap mi a tam hangin ka teel mi a tawm ding hi, a cihna tawh kizui in ah, i nuntakna sungah zong, Jesu min tawh tui kiphum cih pen kei bang pen, sanggam UPC te khawng Jesu min tawh tui kiphum, Jesu min na la hiam cih khawng a cih cianga pen kei zong a zahpihpih khat le, a koko pa khat ka hi a, ahi hangin Pasian thuthuk tak le laigil thusim ka theih tak ciangin ah hoih ka sa mahmah hi. Bang hang hiam cih leh UPC, sanggampa Sia Pa Tawng Lam Tawng bangin hong deihsak lua ahih manin ah, ka nupa uh a tui kiphum in ah, tua lai-ah vok khat bang gawh liang ahi ve. Aw, lawmpan deihsakna tu bang ka phawk sansan a, lawmpan pen, hong it mahmah ei, hong ngai mahmah ei cih pen phawk sansan ing. Lawmpa sanggampa Lam Tawng zong Pasian in thupha na piaksak ta hen. Topa Jesu in kam vaikhakna bangah, hong vaikhakna bang hiam cih leh Marku a lian 16 a neu 15na ah, tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding hi a, a um lo mi peuhpeuh in a mawhsakna thuak ding hi uh hi. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Gul a lawn uh hangun bangmah ci lo ding uh a, gutui a dawn uh hangun zong bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, cinate dam ding hi uh hi, a ci hi. Pasian in ah, Topa in ah, hih lungdamna thu a kuamah khempeuh pen ang gen a ang sawl ahih mana na tawh kizui in ah, hih lai-ah Jesu min tawh tui kiphumna a manphatna i la sung mahmah zong Jesu min manpha mahmahna la bangzah in lungdamsak cih khawng late na om a, bang hiam cih leh thungetna zia le i Tedim labu sungah a cih mahmah thungetna zia hong hi, nisimin hong lungdamsak hi a cihnate i zakzak hi a, tuate sungah zong, tha tampi tak ka ngah mahmah a. Bang hiam cih leh hih thusim pen, Pasian hong hih tatkhiatna, hong hotkhiatna thusim pen lungdamna thu ka hilhte uh kitel lo ahih leh zong siatna a thuak ding mite ading bekin a kitel lo hi ding hi. Tua bang mite pen hih leitung pasian gilote in a lungsim mit uh tawsak ahih manin um lo uh a, Pasian tawh a kibang tektek Khrist minthanna hangin amaute tungah a hong tang lungdamna thu khuavak mu thei lo uh hi. Bang hang hiam cih leh kote hih thu pen komau thu hi lo a, Khrist Jesu pen Topa ahi hi ci-in a hilh ka hi uh a, kote pen Khrist hangin nomau na a semte ka hi uh hi. Bang hiam cih leh hih Lai Siangtho sungah bang ci hiam cih leh, hih lungdamna thu, tua cih leh sawltak hun lai-in ah, kote in ka mawhnate uh bangci in mawhmaina ngah ding ka hiam ci-in a dot ciangin Jesu in tawh a nungzuite in ah Jesu min tawh tui na kiphum uh leh tua na mawhnate uh a mai ding hi a cihna uh a tungtawnin ah hih tuiphumna, tua bang mite pen hih leitung pasian gilote in a lungsim mit uh tawsak ahih manin um lo a, Pasian tawh a kibang tektek Khrist minthanna hangin amaute tungah a hong tang, a hong tang ci ei, lungdamhuai sang ei, a hong tang lungdamna thu khuavak mu thei lo uh hi. Bang hang hiam cih leh hih thu pen komau thu hi lo a, Khrist Jesu pen Topa ahi hi ci-in a hilh ka hi uh a, kote pen Khrist hangin nomau na a semte ka hi uh hi. Thangah huai sa mahmah ing ei huai, tun Pasian Jesu min tawh tui kiphum nuam lo cih khawng pen a Lai Siangtho taktak, i telna zong om in ci, i tel lohna zong om kha ding in zong ka um hi. Bang hang hiam cih leh kei zong, a thukan khel pawl mahmah khat ka hi a, Pasian Jesu i cih koi ci dan hiam cih khawng a zong, Pa, Ta, Kha Siangtho cih dan khawng mah a gen toto pa khat ka hi a, hih a Lai Siangtho ka muh tak ciangin ah, tha ka ngah mahmah hi. Bang hang hiam cih leh Hebru sungah, ahi zongin tu-in eite va pai-in amah tawh i tawlngak khawm theih nadingin Pasian in thuciam hong nusiat khin ahih manin tua tawlngakna munah a lut lah na suahkhak loh nading un lau-in kidawm un. Bang hiam cih leh hih lai munah tawlngakna mun cih tak ciangin ah a tawntung tawlngakna mun hi a, tua a lut lah, mopawi puan i gen mah bangin ah tua lai-ah, hong kilawn mei khut le khe hawl, lena hong kihawlkhiat sangin ah, hih thusim thuthuk, Pasian thuthuk pen theihuai le kanhuai sa ing. Kolose hong sim lai ning guai, na ngak lai ken kan vo maw. Pasian in mi khempeuh adingin a koih cing hih a thupi, a deihhuai, a thusim pen ama mite tungah pholak ding a sawm ahi hi. Tua thusim in Khrist tawh a kipawlte in Pasian tawh minthanna ngah khawm ding hi cihna ahi hi. Thangah huai sa mahmah ing. Pasian in mi khempeuh adingin a koih cing hi napi in mataw, a koih cing a thupi dia a deihhuai a thusim, a thusim hih pen Pasian thusim taktak hi na, a deihhuai a kanhuai thu khat hi. Tha ngah mahmah ing. Tua ahih manin ah, pawlkhatte in zong sang thei lo, tui kiphum ding zong haksa sa, hih tui kiphumna i cih pen Jesu min lakna hi a, Jesu min puan bang silhna hi a, bang hiam cih leh Johan a lian 6 a neu, Lungdamna Johan a lian 6 a neu 66. Hih bangin a thugenna hangin a nung a zui thungai mi tampi kilehkikin Jesu zui nawn lo uh hi. Tua ahih manin Jesu in a nungzui 12te kiangah, note zong na ciahkik nuam mai uh hiam? A cih ciangin Simon Peter in, Topa aw, ciah le ung, kua kiang zuan mawk ding ka hi uh hiam? Nangmah in nuntak tawntung nading thu na nei hi. Tu-in nang ka hong um uh a, Pasian kiang panin a hong pai hi a, hong pai a siangtho Pa na hihna thu ka hong thei uh hi, ci-in a dawng hi. Tua ciangin Jesu in, note 12 mah in ka hong teel hi napi-in, in khat pen dawi na suak mawk uh hi, a ci hi. I nuntakna sungah hih ama thusim thuthuk a thei dinga kilawm, a thei lo zong mi tampi takte om dinga, a hiang tuate hih leitung a uk dawite i a mit a toksakna le hih a thugenna hangin pawlkhatte in sang thei lo, um thei lo in ah, bang hiam cih leh zuih haksa zong a sa tampi tak om ding hi. Hih bangin a thu a genna hangin a nung a zui thungai mi tampi kilehkik in Jesu nungzui nawn lo hi. Pawlkhatte in Jesu min tawh tui kiphum, tua zong, tui kiphum ding khawng zong kihta in a nungkik zong tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh Topa in zong bang, tua ciangin Jesu in, ka Pa in a hih theih ding bawl kei leh ka kiangah kuamah hong pai thei lo ding hi, ka cihna thu pen hih thu hang mah ahi hi, ci-in a gen thuah lai hi. Pasian in a hi thei dinga hong gelsak hi napi in ah, eite pen eima ut thu teh le ei tualphuah thu peuh tawh i gen zanzan a, Pasian pen, Pa pen, Pa hun hong pai in ah, bang hong pai hiam cih leh, bang tawh kiciamteh hiam cih leh, vunatna, tua lai-in vunatna tawh kiciamteh hi. A nihna ah Johan tuiphumna tawh kiciamteh in ah, a thumna ah Kha Siangtho tanna, sawltakte in zong Kha Siangtho na tang in ah cih dan, tun pawlkhatte in bang Kha Siangtho kamtuam pau cih khawng pen nial in a dawi pau hi, bang pau hi cih ei den a gensa mah bangin ah na ci kawikawi in ah, Pasian thusim le thuthuk a thei dinga a teel mite in ah a theihsak nopte bek a thei hi. Tua ahih manin ah hih ka gen thute, Lai Siangtho kammal, Pasian kammalte, mimal kim khat ciat in i thangahna om leh, telnop, dotnop a om leh zong hih lai mun panin kidong thei hi in ah, tun zong kei ka khatvei thugenna hi in ah, zong siam kiangin ah, no deihna bangin zong gen thei kei ning, ahi zongin ah, na dotnop uh, na telnop uh om leh, hih lai munah hong kan un. Tua hi in ah, a za a ngai mimal kim ciat i Topan mimal kim thupha hong pia inla, mailamah zong telnop, dotnop a om leh hong kan un cih hong vaikhak nuam ing ei. Lungdam mahmah ei. Topan thupha hong pia hen aw. Bye bye.